Hari ketiga, pengobatan. Syair Desmak ngorok pada ayam. Ayamnya kemarin kena penyakit apa ya? Penyakit ngorok. Jadi ini hari ketiga pemberian obat. Tiga hari pemberian obat sudah jadi seaktif ini. Oke, untuk obat kita kasih tetraklor ya. Tetraklor dengan air putih bersih 1 sendok kecil ini. Oke, untuk pemberiannya kita ambil 1 kapsul. Kita ambil setengahnya aja ya isinya. Ini bisa dibuka. Kita siapkan 1 sendok ini, isinya kasih setengah kapsulnya saja, nggak perlu banyak, nanti overdosis. Setelah itu kita larutkan sampai rata kayak gini ya. Oke, setelah larut langsung kita suapkan saja ke ayamnya. Jangan langsung dikasih banyak, sedikit saja biar obatnya ngalir, biar dia minum sendiri. Oke, setelah itu jangan kasih makan sampai 15 menit, 15 sampai 20 menit. Ingat ya, pas ngasihnya itu ketika ayam lagi belum makan atau lagi kosong.